ni le chi paprang sita nang le chi paprang sita itum ke dam rapet anji alam chak alang itum arna malong simi deng de kardom nilimen ki nigom teron ni pini nalai tum phan puthot video kimi nangwan pithulo kopi video sinan kawan pimma pultan tenol tum kecheng mi kiyut langnon la penal tum a video kelang paduje prang prang la ni youtube channel phan subscribe tha la pen like pitha la pen a video bang sami share pon denon nili ke than ponji pultan teleke nil tum hemisi kaya lamu mate nilipo nilipe apor pepen bangso pedhe pen kache boinang mate kache ona bangso alam si nili nalai tum phan nang than pachini ji tangte pangcheng pondonang ke nilipe bangso pedhe pen kache ona bangso pedhe pen te kache o tang anarni ma matuma pundolke 2025 November 21 arni si bangso pedhe pen make avedelo la pen nilipe kisu hut samina tum nanga cherap nanga chetodun je nili phana ma tha nang ka hon ga jin sudun pen asap sami nang pador dun plublo nagong dipu stami chepon elo te bokte chepon elo bon sami ku pisi mimindat ma pulte je nilipe a okwarlo bang ok do bang ok purun te tum ke chini medi je inut bain dun na cholang ni je la pusona posi bang ok do ko lalo bang ok do ko posi nilipe bangke reng de lo je bang su pe the ben mangke avide lo mate chi unang ko la pen adun thu wang thu le thot lo je chikloyon trok mate chikloyon trok ke pling la pusona jo nang tum sami chini po pani se jo de nili video sami photo sami tum han update ko lo kupima pulute nili pu sami su thu de lo su thu de ajok itum hamren nogong de la tebok tere aju sami tum chelang pon lo bo sami niun edel jela so ke sulong ngal tum na cherap na chetodun ningkang sampen nili phan na chini pen nili phan na theklong tum an ningkang sam tum an ke asabe sami na cherap chetodun lo la pen si sami chelang pon long lo la pen ning sam lo si chelang pon long po la pen kopisi miun edet ma kopisi achi the khangdun edet ma pungte je doctor tum da khangdun edet lo kopima pultongte che thandam no na nilipo la pen nilipe je aprang owe ka ching ki hut kopima pulte asemi do ko kopisi asemi ma pulte alang litum nilina than pachin jet po te alang tum asemi alang tum owe ka ching ki hut alang tum di chetong owe ka ching ki chetong det pen nilipo la pen nilipe tum je owe ka ching ki hut alang tum chetong et jat et pen ang tum isi asemi deng tam la puson sin nil phanang than lo nil sami non chini don lo la pen ang tum asemi deng lo je nilipe la pen nilipo bang semi ke deng ke la puhno je nile chi paprang sita nang le chi paprang sita itum ke dam rapet anji ningkan sives itum ke dam rapet anji la pen nile chi paprang sta ni nang hang pon po nang le chi paprang sta nang na hang pono pula so alam chak alang itum arna malong semi deng de la so a joksi nilipe bang dam paprang munak lo nilipo phan mangke chi pon de lo la poson la se ilitum ajhak tum same non thithe atum sami la poson arna malong semi ke deng do do je iltum owe ka ching ki hut sami semi ke deng do kok titi je owe ka hodadi sumar khorjang mane pu ching ki bom hu sami semi ke deng do bon sami semi ke deng pungtel ke bang arnam ke chobebe bang arnam ke ahok si bang ang thek dun long ase ilitum le chobede sami je la so semi deng tang lo pulte la pene chi tong te sami la somri ke abedet po de arahi ba ke hapu pondet po la pulu asi nilipe la pen nilipo alamu mate alang tum bangso pedhe pen ang tum arta ve pin pen apor ve pin pen nil tum phan na otekang rui pen se bangso pedhe pen damji lo nilipe le jong si bangso pedhe pen do bomlang mate hala le dam ba phrang phre pusante punon benta la pusi pedhe long do bom pu ponsta me nilipe okado bang ok do ko joini si hala sami anne se kelang ta areng de lo
bos sami ajak in bahin tum pudundo je hor ke jun ahok hor ke jun pot jun je hor ke badus sami jun lo bos sami hor ke jun pot dali la pusan ke man kali lo je bang ok do kok pasi ang si kelang doai ki pachota reng eder lo la pulo la pen non ni lipo sami pusan asemi atau ala sohud alang tum semi kacicak do kok ajoksi punon benta aveded lo asi dunang kok lo asi jongsi semi deng tang lo punte padu sami arnam han ke pacho bain i lalo atarik aden ang than lori sami aning kan bangke latum cicak ted lo asi ang ching thum det la puhen lo lasnyang tum ang cerap nang che tudun pen ni tum phan sin ni nang pachilang long lo ning na paching sam lo la pen ni li video sami nang tum han nang wan pi pe pin nang than paching ne pin nang tum han nang choro re pin video sami niu nang van long de lo dia de tame wan se jong tame di ni lipo avedet pen hut ane hala do bom hut pin an nang tum sirap nang chik tudun pen emergency nili emergency laso avideo photo nang tum nang than pachini penal tum emergency pen ayok loge loge ke thek long penal tum ning kang sam pen poisa tami nang sendun lo dawai daru ne gari bhara alhai sami ke dor bangke dor der lo lasjang tum phan choro par piglo ang tum phan ning aklong pen choro ang pajiro asi nili phan tami puthot na tum ang supportun bom tami anso se la YouTube channel sa penal tum na subscribe noi anso se ang song palina la penal tum ahir jumi nalitum akang hon support pen pini anke nili YouTube channel sami 20k mate suring koi a subscriber pling chitlu la pen nili la suring koi mate 20k subscriber ke pling pen nili bata hini mate phong ni nili tangka pen chepalong ponlong lu bata hini pen ni chepalong ponlong lo chuning la pen pining an chepalong ponlong lu nili la so YouTube channel mate indeng hini kelong pen kecheng si atangka kelong hut la bangke nili page tami nang chudun long lo la pen puthot aphi kelong bangke nili po ta nang chudun long lo la anta ning kang sam lo de asoma rakhi pende la pona lo asi nili nang video ka selam ta pin make lam ke than sami an pading e asi kaprek alam stami non e prang che than pon bom lo na te non e prang sing tum phan video bangke nang wan pi bom ji la sin nili pin nang tum phan na choro mate akai lamo na than ke na than ji mate na than ji ke la pu hen lo lam sami ning ji elo la sin nili check benal tum phan prang si kardom nang pa je lo nili video sami la pon si ton ni ko pu kardom